Kei te tū mārō a Hone Harawira, hei tāna ki a mātou o Te Karere, kāore ōna hara. E ai ki te Perehitini o te Rōpū Tōrangapū Māori, nā ngā kōrero a Harawira i roto i te niupepa inā tata nei, e memeha nei te tautoko a ōna hoa pāremata i a ia. Ā kō ake nei tātou whakarongo atu ai ki ngā whakaaro o ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. Ka wānanga hoki tātou i ēnei kōrero katoa, me tētahi paepae mātanga tōrangapū. Heoi, tuatahi, me mātaki tātou i takea mai tēnei take i whea, ā, kei te ahu pēhea, ki whea hoki. Ahakoa ngā raru o te wā i te mahi tonu a Hone Harawira i te rangi nei. There's nothing too bad in there, I don't think. Kei te hāngai anō te titiro ki te māngai mō Te Tai Tokerau, engari kāore ia i te mōhio he aha ai. Tangi ana au i te mea ko oti ki te korero e tera ropu, engari kore ratou korero mai ki au. He aha te take o tera? He mea tauiwi tērā, kia huna ai aua kōrero. Hei tā te Perehitini o te Pāti Māori, koinei te take e amuamu nei ōna hoa pāremata. Kāore mō te whāki i te pūtake, te hōhonutanga, te whānuitanga o taua take rā, kei tūpono mai a whara rānei, a hara rānei, a kōtiti, Whai whakaaro nuitanga nui ahau ki te mana me te tapu o tēnā tangata, o tēnā tangata i roto i te kaupapa nei. Haere tahi ai te māngai mō Te Tai Tokerau me te raru. Nō te tau 2009 i tutū ai te puehu i ana kupu kanga ki a Buddy Mikaere. Heoi ko te tautoko a te Pāti Māori i a Nāhinara, tērā te raru nui, hei tā Harawira i roto i te niupepa i te Rātapu kua taha atu. He kaikiri te kāwanatanga ki ngā ringa raupā, ki ngā kaiwhiwhi penihana, ki te taiao me te Māori. Ko te pōhēhē o te iwi hei tā Harawira, kei te tautoko te Pāti Māori i aua kaupapa. Ko te pire Takutai Moana Hou tētahi atu o ngā whakahē nui. Hei tāna, kei te mōhio tonu te iwi Māori kei te kōtiti te haere o te pāti. Koinei te ngako o te whakahē a Te Ururoa Flavell, tērā e tautokohia ana e ērā atu o ngā mema pāremata. Kāre e tika ki te whakahē tō rōpū, nē, i roto i te nūpepa. Kāre e tika tēnā. Ahakoa kei te whakaae mātou me tana kōrero, kāre e tika ki te puta te kōrero i roto i te nūpepa. Kei te kōrero te Pāti Māori i tēnei wā ki ō rātou rōia. They want to be able to treat the complainant with full rights to natural justice and they want to act fairly. Hei te Paraire ka tū tētahi hui i waenganui i te Kaunihera ā-Motu me te Komiti ā-Rohe o Te Tai Tokerau.